уже юбилей бидинде, яш пара бидинде, шопа шоқтандып, язылған мене бір шейлер, бұ китапқа кірмеді, китапта елу шейлер. Бұ дүнияның бәхәрәді түләуіне, түләуіне, артық білен қаласы бар, көуде, көуіне, яныңда біреуіне юк көк, көкілді әзмәз жанын, шушы ешке келіп жеткеш, ең өліп болсын дағын. Көплерге әбін ұл бір үлмей қартайын өлілері. Ол күндер келіп жеткеші башлар ең көрір әді. Бұ күнде әріза басына, сүйлеуде сүйлеуіне, өліп білен қаласы бар, көуде, көуіне, İşler sabırlıkta bugün sabırsız da düzesin. Allah yazıp duyulman bir doğasın da ulesin. Şulay olmaş Allah'ın bir geçtiği gezdiğe tırırım. Yaşasın yaşa yılamayı, planlar da kırırma.